In kalhung tai, lungset chate ho kom kaum tai. Easter Sunday ni jingkah Sihao houbung mipite ho toh kakiman nau hin vetsah inge. Easter Sunday kaman nau a kona Monday in lam lungset chate kom kalhun gei hi ina vetchaipi dingin kahin teme. Adam sungin ka cross putin, nahin jui tange, Pakai nangin nei hangpi o. Nitin simna gal kahin jot ti, jingdai tui bang ve, lomang jing thei, pi nang ka ngai. Kaikhom kikhan a, Khengjoi langa gancha pu ho ahiuve. Nge. Phai, phai, nani vet de, oh. YouTube a kan. Sani. Pun seram. Phai biasa. Vohsa hi tamtah ineh theina dinga akha jong angaiyin, chule athuh jong angaijin. Hitichun, athuh jong, akha jong tampi kaneh theina diuvin kakibol uvin. Sihao upa ho hi meihon na them lheh uve, kan pahcha uve. Milhomna muna hi ikikhop le amaho vangpha kisa untin, Hiche kineosahna a chu Pathen thu apot thei in nom kasa in, mi tamna lah a khu ikikhop le, eijopi hi vangpha isah un tin, amaho vangpha kisa theilou aum jin. Hijeh in houbung neo ho a kiman hi nom kasa in, Sihao houbung mipite ho kahin ngai uve, nahon jong nei ngai unate. Pathen in eigom khom kit ute. Sibeo. Mo thu ham. Asung langa jong aum nalai e. Hung ven. Kap nai te, kap nai te. Kalhunna pa hi sa asang lang hi akap. Hijeh a chu atupa min khat jong hi Khaisangkap asa a. Hitabanga sa that theite khat insunga kalhun ahi e. Asa lu ho hi ve ve. Sangtah katu masanga jong hiche khomun hi nivei kana chutlut ahitan. Pathen in eilungset in mite ho ngaisangna kachangin, hiche khomun hi tua hi athumvei channa kachutlut ahitan. Mite ho ngailutna, Pathen ngailutna kachanna, ichena sa ho amin invel kou kit ho hi kagel le kipa. Pakai natonga mite chu avangpha. Kanao hin eina poh le a, hitia chu kana kalson ji lhon ahin, hinlah tun kahinkho akiledoh tan, Pathen kathangvah in, chule mihem hinan Pa Kaikam le a insung mite RIMS a Deputy Director ama hi kasumil theipoi. Ama chunga jong kipa thu kahin seije. Mi ni ni thum kong kimanchah nauva jong boina hahsatna umlou hi la damsel cha. Bye bye. Pathen in mi lhasam pa keia kona nahetsah ho thu ho mansah louvin ana ching jing uvo, houbung mipite ho. Tahsa damsel a ikimu kit theina diuvin kitao kom u hitin. Hitabanga chu ikimu kit kah laiseuvin, nabonchauvin, suntin chibai, jantin mangpha, Pathen in naumpi jing tauhen. Suknu a kani le kagang in a gari jong kadalhah u ahin, hiche mun hi kalhung kit tauve. Kachi le ni. Chalo, go. Ale, go. Pon tho, go. Ngaina um e, pon tho. Cycle a gari a kitou tabang ahin, in mun jan in ka galhung hon e. In kalhung tai, lungset chate ho kom ka um tai. Ka kipah e, taona in jui ho jouse nabonchau chunga kipa thu kahin sei. Hiche ka YouTube channel a ikimuto kit kah lai seuvin nabonchauvin, suntin chibai, jantin mangpha.